Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫинче совет салтакӗсем ҫӗнтерӳ тунӑранпа кӑҫал 77 ҫул ҫитет. Ача-пӑча полици академийӗнче сумлӑ ҫак куна халалласа Ҫӗнтерӳ ялавӗ умӗнчи часавай патриотла акци иртрӗ. Унта ҫавӑн пекех Всеволод Архипов милици генерал-майор ячӗпе хисепленекен кадет шкулӗн вӗренекенӗсем, Шупашкарти 19, 22, 53, 40-мӗш шкулсенче ӑс пухакансем те хастар хутшӑнчӗҫ. София Тихоненко ача-пӑча полици академийӗнче ӑс пухать. Вӑл сержант, взвод командирӗ, виҫҫӗмӗш курсра вӗренет. Каччӑсемпе хӗрсене алӑ вӗҫҫӗн ҫапӑҫма хӑнӑхтарать. Черченкӗ ҫак пикене никам та нимӗн те хӑратмасть тейӗн. Харсӑр каччӑпа хӗрсем полици академийӗнчен те, хулари ытти шкултан та пухӑннӑ. Вӗсене Тӑван ҫӗршыв шӑпи канӑҫсӑрлантарать. Кашниех пуласлӑхра хӑйӗн пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарасшӑн. Пӗр ретӗн тӑрса умлӑ-хыҫлӑ утма, кӗвӗ сассине туйса тӗрлӗ хускану пурнӑҫлама ӑсталӑх кирлӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисен вӗренӳре те ӗлкӗрсе пымалла. Хамӑр патшалӑх историне пӗлнисӗр пуҫне вӗсен ялав пӗлтерӗшне те ӑша хывмалла. Унтан тин чи тивӗҫлисене ҫӗршыв ялавӗн часовойӗн тивӗҫне пурнӑҫлама шанаҫҫӗ. Хӗрлӗ ялав умне тӑратма чи лайӑх салтаксем каяҫҫӗ. Лайӑх вӗренекенсем, лайӑх хӑйсене тытакансем, ну, пултаруллисем. Часовойсене лайӑх вӗренекенсем, хӑйсене лайӑх тытакансем, ваттисене хисеплекенсем, ну, ыттисене пулӑшкалакансем, ну, хӑйне хӑй лайӑх тытакан, тӑрӑшакан ачасем. Арҫын ачасем те пулччӑр, хӗрачасем те пулччӑр ҫавах. Шупашкарти шкулсем те ку пуҫарӑва хастар хутшӑнчӗҫ. Паянхи акцинче часовой у Знамени Победы хулара иртекен мероприятинче ултӑ шкул хутшӑнать. Ҫав ултӑ шкул хушшинче пирӗн шкул та 53-мӗш шкул. Ну, пирӗн шкулта ӗнтӗ уже темиҫе ҫул йӗркеленсе пырать кадет класӗсем. Вот ҫак военно-патриотизмла ӗҫсене эпир кашни ҫул хутшӑнатпӑр. Ҫу уйӑхӗн тӑхӑрмӗшӗччен 24 кун юлчӗ. Кадет класӗсем шкул вӗренекенӗсем халех ҫак сумлӑ уява хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ирина Лампасова, Георгий Кривошеин.